Satu lagi ya, untuk adik-adik yang tadi udah mengikuti waktu untuk segera bisa didekatkan dengan Bandung Dinosaur ya, untuk bisa digunakan naik kereta ya, ngomong-ngomong ya, atau mobil-mobilan tembak-tembakan ya, atau presiden ya.